Merhaba, ben Cüneyt Bahadır Erdem, Remax Arsa Gayrimenkul uzmanıyım. Bugün Ağva'ya villa portföyümüzü size tanıtmaya geldik. Burası Ağva. Denize yürüyerek birkaç dakika, merkeze birkaç adım ama ses yok, kalabalık yok, karmaşa yok. Site içerisinde güvenli ve nezih bir yaşam alanı. Şehrin stresinden uzak ama ihtiyaç duyduğunuzda her yere yakın. Sabah kuş sesleriyle uyanıp akşam deniz kokusuyla günü kapatabileceğiniz bir villa düşünün. Hem yazlık hem kışlık hem de güçlü bir yatırım. Ağva'da böyle konumda villa bulmak her zaman mümkün olmuyor. Detayları gelin birlikte konuşalım. Hadi şimdi gelin birlikte villamızı gezelim.